Tina, tina, riko suku. Bara. Tina, tina, sing tau riko. Sayang. Kalau ibu di rumah yang mana? Ibu di Sultan? Bukan, Sumelung. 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 Kalau di Sumelung, atau RT? Sumelung. RT berapa? Berapa Sumelung? Enak. Iya, satu no, satu ikuti. Tidak. Oh, ini di atas depe rumah. Terakhir. Iya, no. Jadi siaran langsung tuh. Selamat pagi. Pagi, Pak. Angel ada? Torang ada perlu. Torang dari Polres, Pak. Dari Polres. Iya. Apa, Pak? Pak, mau tanya, itu seragamnya sapa? Oh. Oke. Dek, Angel kang? Iya. Jadi bagini, Dek. Torang datang kemari mungkin ngana tau sto depe maksud. Torang kemari ya mungkin nya ada maksud. Yang mana ngana pe pasangan? Ngana pe pasangan? Pak, permisi ya. Iya. Aduh, sungguh, Pak. Ini ada berangkat. Oh. Sini, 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 sini. Ini so punya? Hah? Hah? Ini kan. Sini, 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 sini. sini. Hei, sini, sini, sini. Sini. Tapi seragam aja pake-pake ini. Ini sapa punya? Hah? Ah, kita punya. Ngana punya? Ngana anggota? Ngana anggota? Hah? Ngana anggota? Eh, da tanya. Ngana pake ini, ngana bilang ini kan ngana punya. Ngana anggota? Hah? Hah? Sapa ngana pe nama, Dek? Ngana pe nama sapa? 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 Kase kuat ngana pe suara. Kei. Kei. Ini dapat dari mana? Hah? Ini dapat dari mana? Eh, ditanya itu. Ngana dapat dari mana ini seragam ini? Woi. Eh, ditanya. Ngana dapat dari mana? Angkatan berapa? Ngana angkatan berapa? Anggota nda ngana? Eh, ditanya. Hah? Woi, ditanya kok ngana diam? Hah? Interogasi dulu, kita mo cerita deng kebetulan di ini RT. Iya. Ngana dapat di mana itu? Dapat dari mana seragam-seragam ini? Kan tanya baik-baik tuh. Dapat di mana? Ah, kalau ini, Se jelas bacarita. Enggak. Hah? Kayak itu kong bilang jahit. Jahit. Ngana jahit di mana? Di apa? Kong bilang. Di mana? Di tukang jahit. Iyo, tukang jahit di mana? Kapataran. Jadi bagaimana, Pak, dia bilang? Dia dari mana? Dari Kapataran. Kapataran. Minsel, Minsel. Iya. Dia mengaku anggota dia. Torang sih kurang tahu, memang dia bilang anggota sih. Dia bilang dia polisi. Karena dia Tapi, dorang ibu bisa lihat nggak, ini laki-laki kah, perempuan kah? Perempuan. Perempuan. Cuma itu, berapa hari lalu itu dia sempat bilang mau kase maso berkas. Iya. Hari apa itu, kang? Berapa hari lalu? Kemarin dulu, kemarin dulu. Tapi dia bilang dia polisi. Iya sih, sebenarnya. Baju ini dia bawa dari sana? Iya, iya, Pak. Bawa dari sana. Dari Kapataran kemarin. Sip. Jadi begini, Pak. Media sosial. Ini memang ngana pe marga ini. Iya, iya. Dia ada ini, Perintis, Sulam Polri. Kiapa ngana cita-cita mo jadi polisi atau bagimana? Siap. Rimba Laut. Hah? Pernah apa, Kak? Cuma pernah tes. Pernah tes polisi? Kong jatung? Ah, kong papa dari apa? Sama, cuma papa waktu itu marah tuh. Karena salah papa dari pertama kita jatung. Kong kedua kita kan bilang, "So nda dang, Kak, so nda iko dang." Jatung di mana ngana tes? So baru kase maso apa? Berkas. Berkas. Berkas, baru tu kedua itu so ada yang online, so itu dia. Yang tahun berapa? CNC. Yang 2019. Tahun berapa? 2019. 2019. CNC dang. Nda. Sudah, kalau memang ngana nyanda jadi polisi, berarti bukan ngana pe rezeki. Ada rezeki tampa lain. Oh, pe garis tangan, kan ngana boleh mo cari kerja lain. Kalau ngana so pake seragam-seragam bagini, so salah ngana. Orang sini tau ngana polisi, sini. Hah? Iyo, polisi. Hah? Ngana ja pake seragam ini, keluar pake baju ini. Iya. Hah? Nanti kalau deng tu ngana pe perempuan satu itu baru pake. Ngana pake seragam. Itu yang perempuan itu siapa lagi lah? Perempuan pe nama itu? Di Facebook itu. Facebook. Coba bawa foto itu. Cita jadi polisi. Angel, Angel. Deng Angel. Cita-cita ingin menjadi polisi. Nanti kalau sudah Angel baru ngana pake ngana pe seragam ini. Ngana dapat dari mana? Ngana jahit sendiri nda? Dia menjahit. Ngana jahit sendiri. Nah, ngana tau nda, Dek? Ngana mengaku polisi ini so salah. Hah? Tindakan yang ngana biking itu nyanda bagus. Ngana melecehkan institusi Polri. Ngana ngaku-ngaku ngana polisi. Sembarang ini, pake ini. Nih, samua ini selam Polri ini. So berapa lama ngana mengaku-ngaku begini? So berapa lama? Ngana jahit ini tahun berapa ini da jahit? Ini sapa pe nama? Itu ngana pe nama. Ngana pe nama? Karena tanya di Minsel sana nyanda ada polisi. Yang Bripda. Oh iya, mari. Iya, ini dang. Celana PDL. Ini ngana jahit sendiri ini. PDL. Hah? Oh, ada, Kak. Ini? Yang, oh, lapangan nda ada. Yang itu. Ngana so pernah mendaftar polisi, so? Hah? 19 deh. 20 kemarin. Jatuh, masih jatuh pertama di berkas. Kemarin 20. Bawa apa dia? Tuh, jadi perampok. Ini sembarang pake ini, semua ini tempel-tempel ini. Yang COVID, ya, 2020 kan, Kak. Oh, ini seragam ini ja pake kamana-kamana ini? Hah? Cuma aja. Kalau mau jadi, ya, tembus jadi polisi ya, jangan mau bikin ngarang-ngarang begini. Ngana kalo ja turun ka bawah pake ini seragam ini, ka bawah. Jadi turun ke bawah kita ja pake seragam itu. Kong ngana bafoto di Facebook itu dang? Cuma di rumah. Hah? Di rumah, Kak. Di rumah mana itu? Di rumah Tondano, di kampung. Perempuan Angel di Tondano dang. Empat. Udah itu 2 bulan. Iya, tu Angel di Tondano ini dang. Cuma naik pangkat dang. Angel di mana ini? Ya, dia dari umur 15 dang. Nah, berarti ngana ja pi pa depe rumah dang. Kong ngoni ja bafoto. Kalau ada foto cuma di rumah-rumah. Iya, no, ada di room, di dalam-dalam rumah itu, ada di kamar, ngoni dua ja bafoto. Iya, cuma di, iya, cuma ya itu. Cuma di kamar. Nanti kalau deng dia baru ngana pake ni seragam. Kalau bajalang-bajalang di luar sini, nyanda pake. Bajalan. Iya, kalau di sini nyanda. Cuma dengan dia baru ngana jaga pake. Iya, cuma kalau di dalam, no. Kalau mau keluar. Kong Angel tau ngana polisi betul atau bukang? Tau. Dia nintau. Dia tau ngana polisi betul. Iya. Ngana mengaku pa dia berarti polisi betul, kang. Berapa ngana jahit ini? Tabayar? Lupa. 500. So deng calana ini? Enggak. Bukan. Urus sama itu dia. Boleh mo ucap tribrata dang ngana? Boleh? Berapa lama di penyidikan? Pengalaman di ini, dia ini bripda senior di ini sebenarnya. Bripda senior. Malas, sabar lagi. Kalau deh. Cepat, so mo dilantik ngana ini. Tapi ngana mo pembaretan dulu. Melihat postingan tim Tarsius, banyak yang mengira-ngira, contoh ini. Ini adalah salah satu apa, anak muda atau perempuan yang memakai seragam Polri yang bukan anggota Polri. Dalam arti, polisi gadungan lah. Dan dengan etikat memakai pakaian ini dengan cara berciuman dan sudah heboh di medsos karena memakai seragam ini sambil berciuman ya dengan pasangan sesama jenis atau sesama perempuan. Bahasa gaulnya botler. Jadi, ebong. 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 Botler ebong. Jadi tim langsung merespon karena mensalahgunakan pakaian Polri itu kan ya tambah-tambah urusan. Toh, jadi tim langsung merespon karena dunia medsos sudah terkenal memakai ini dengan berciuman, dengan sesama jenisnya. Jadi, ya, tamang-tamang urusan lah. Mo bilang juga setengah mati mo mencerna. Cuma dalam etiknya tidak boleh lah dengan cara-cara begini. Oke, stop tamang-tamang urusan, maju. Jadi, so sempat dia pernah bawa di Amurang sana, mangana? Dia bilang dia tugas di apa? Di Polres kah atau di Polsek? Polres. Di Polres dia bilang. Apa kata dia di Polres itu? Dia intel sih, Kak. Intel dia bilang, iya. Itu ngana percaya? Rupa ragu-ragu sih. Ragu-ragu. Tapi karena kan dia bicara, bacerita di kita, rupa ada yang dia sambunyi. Ada yang sambunyi. Iya. Terus, berapa lama ngoni bakos di Amurang sana? Cuma dari 1 bulan. 1 bulan? Iya. Terus dia bilang kalau dia mo bilang mo pi tugas, tiap pagi kah, sore kah, malam kah? Itu sih kadang malam. Lebih dia bilang kalau malam dia mo tugas dang, jadi ngana bisa tinggal di kos, begitu. Ada yang pernah diiming-iming deng pa ngana atau pernah dia minta akang doi atau bagaimana? Nda. Nda pernah. Selama bakaluar atau babiaya apa? Maksudnya pernah pake depe doi kah atau? Pake, samua pake depe doi. Pake depe doi. Ngana nyanda pernah kase kaluar doi dari situ? Nda pernah. Atau misalnya dia pernah, selain ngana ada juga yang dia mengaku-mengaku polisi? Depe tamang-tamang sih. Depe tamang-tamang yang di mana? Apa, depe tamang-tamang di sama torang dang. Di mana itu? Di Amurang kah atau di Bitung sini? Kalau di Amurang sih cuma ada pa depe mantan. Depe mantan. Iya. Nah, yang ngana tahu, kalaupun misalnya dia mengaku begitu polisi, pernah nda ada yang dia ancam kah? Ada yang baku musu deng dia, kong dia pi ancam kah? Atau sempat dia pukul kah? Atau rupa misalnya dia balapan anam kah? Ngana tahu balapan anam rupa baminta doi pa orang begitu. Dia polisi, tapi dia baminta doi pa orang. Nyanda ada itu. Di Air Tambaga, so berapa lama dia tinggal pa ngana pe rumah? Dari bulan Oktober. Dari bulan Oktober? Iya. Torang pulang dari Tondano ke Oh. Ngana jelaskan bagaimana pa ngana pe orang tua itu waktu itu? Ngana bilang itu ngana pe sapa? Oh, kita bilang tadi tamang. Ngana pe tamang. Kong mo bilang mo ba tinggal di rumah? Iyo, dia mo tinggal di rumah kata dia. Karena kita bilang pa dia, tinggal jo deng dia. Mar dia nda talapas dari pa kita. Tetap dia baiko terus. Alasannya? Nda tahu dia. Ngana pe orang tua tahu nda ngana pe hubungan ini? Nda. Nda tahu. Jadi ngoni di rumah cuma ngana pe mama tahu dia polisi cuma lantaran batamang deng ngana kong di rumah dang. Orang tua nyanda sempat curiga so? Ngana dua ini ya? Nyanda sempat curiga orang tua ngoni lia ngoni pe. Papa sih yang curiga. Papa yang curiga. Dia tidur deng ngana di kamar? Iya, karena kamar cuma dua. Papa yang curiga dang? Iya, papa yang curiga. Kong papa sempat bilang apa pa ngana? Papa sempat tanya sih pa dia. Da tanya ngana memang tugas. Kong bilang, masih dang, masih tugas dang. Karena masyarakat da tanya-tanya dang. Lagian mama kan RT. Gitu. Kong dia bilang, oh, dia masih tugas, tugas di Polda, dia bilang. Tapi pindah kata di Polda. Oh, dia mengaku dia so tugas di Polda, dah, sudah pindah. So pindah di Polda. Oh, terus? Polda kiapa, kong bapak tanya, kiapa so nyanda maso kantor? Dia bilang kata lantaran COVID. Jadi alasan lantaran COVID, kata dorang cuma online begitu. Oh, begitu, eh? Dia bilang. Polisi online dang. Terus? Kong kita berpikir, ih, masa online lah, sedangkan polisi lain boleh kerja, masa cuma dia online? Gitu. Jadi itu masih curiga. Iya. Selama ngoni berhubungan, ada nda hal-hal yang dia biking salah pa ngana? Yang maksudnya merugikan pa ngana deh. Jujur nih. Merugikan. Yang merugikan pa ngana rupa contoh, rupa misalnya ngana tinggal sama-sama, dia bilang, dia pangge apa pa ngana? Dia pangge apa pa ngana? Sayang, bukan? Nah, dia, "Sayang, ngana jual dulu ka ngana pe ini dulu, torang mo babli ini," begitu. Pernah nda ada itu? Cuma dia ini, dia bilang sih, dia kata mo berangkat. Mo berangkat ke? Ke Riau. Terus? Dia bilang kata dapa pindah di sana. Oh, begitu. Dia bilang, karena kan so dari minggu lalu deng kemarin dulu hari Senin, dia kata kemari. Dia se maso berkas. Jadi dia bilang dia mo pindah ke Riau. Iya. Alasannya? Lantaran dia kan sempat berhenti, kata dia bilang. Sempat berhenti? Iya, kong masuk ulang apa gimana? Kurang jelas dia dijelaskan itu. Nah, cuman pada saat itu ada tak yang rupa misalnya dia rupa minta tolong pa ngana, minta bantu pa ngana rupa misalnya tambah biaya kah atau apa kah yang Cuma dia minta duit pa depe papa no di sana. Di mana? Di Tondano sana. Di Tondano. Tapi untuk ngana dang? Nda. Hal-hal yang rupa misalnya di rumah atau rupa misalnya, "Nih, jual jo HP atau jual jo barang ini, torang dua mo pake begini," gitu. Nyanda ada, itu nyanda ada. Jadi dia tinggal, selama tinggal deng ngana, yang makang apa semua dia tanggung? Atau? Kalau makang kan di rumah. Di rumah. Ngoni dua bajalang-bajalang apa? Nah, tong dua kadang bajalang. Kan bajalang, jadi cuma di rumah dang. Iya. Jadi selama dia tinggal di rumah, orang tua yang tanggung pa ngoni. Nyanda ada yang hal-hal yang bikin rugi pa ngana, rupa misalnya ada ngana pe barang jual ka, rupa handphone ka atau barang mas apa, nyanda ada? Nyanda ada, yakin. Ngana lulus SMA tahun berapa? 2019. Nyanda, ngana lulus SMA tahun berapa? Iya, 2019. 2019. Pe lulus SMA itu dia, ngana langsung mo mendaftar polisi? Iya, lantaran ada sosialisasi. Jadi sempat ngana mendaftar? Iya. Ngana mendaftar dari mana lalu? Dari Minahasa. Dari Minahasa, dari Tondano? Polres Minahasa, iya. Di mana kong jatuh? Jatuh di mana? Tes, so sempat maso berkas lolos? Berkas, dari berkas kong tinggi. Dari Polres tembus nda? Dari Polres so nda. So nyanda. Karena tingginya mencukupi. Iyo. Nah, terus? Deng ada apa? Riwayat saki. Saki. Yang bekas da suntik, edema. Paru-paru tuh. Jadi itu ngana jatuh, gugur? Iya. 2019 itu? Berikut, ngana sempat mendaftar lagi? 2020 sempat, cek lagi sama. 2020? Cek lagi sama, cuma Tapi malah mendaftar di Polres yang sama lagi? Cuma waktu sama lagi, cek lagi di sama. Karena waktu itu kan mo berobat, mo se bagus dang, mo se bae. Cuma orang tua so nya pedulikan. Karena apa masalahnya? Kan mama so nya ada, jadi so nda ada yang perhatikan. Yang support. Tapi ngana tau nda ngana pe kekurangan yang sehingga ngana nda cukup untuk, maksudnya, nda memadai untuk mo ikut tes itu dia? Kekurangan yang dari pertama, ngana sempat penuhi nda? Kekurangan yang pertama. Kekurangan yang pertama, apa contoh? Kekurangan yang pertama kan jatuh di tinggi. Baru kan ada ngana riwayat penyakit. Riwayat penyakit. Nah, ngana berobat nda itu pas ngana mendaftar kedua? Pas mendaftar kedua berobat, tapi nah, bapak se putus dang depe berobat. Itu kok cuma obat alami. Tapi se putus. Itu yang baru kedua, dorang suruh ulang. Oh, iya, biar jo dang. Iko dang. Mar sempat kedua ma ada yang suka dang. Ma ta pede jo dang, iko jo, pede. Kedua, ya, tepat cir lagi di situ. Jadi hal yang sama. Hal-hal yang sama. Perubahan. Karena mungkin kalau obat ada berlangsung toh, so boleh mo bae. Ketika ngana jatuh, apa yang ngana memotivasi ngana untuk ngana mengaku ngana polisi? Ngana kan ada tu, ngana kan ngana menjae baju-baju tadi, baju-baju polisi tadi. Toh? Apa ngana pe motivasi? Ngana mo pake itu dia untuk ngana mo gunakan sebagai apa? Ah, itu tu, ternyata itu ta pe papa. Dia apa, papa? Dia kan bilang bagini sebelum kedua, dia bilang lah, "Oh, kalau tahun lalu so, maksudnya so gugur dang, kedua lei so, kalau doi da berobat, kedua kalau doi berobat, tapi da mati." Nah, kan itu berobat nda sampe tuntas dang. Kong maksud mo memaksa kehendak. Cuma dia bamara, nah, kita so nda mo banya-banya dulu, tanta papa dia so tua, so 74 tahun. Ayo, ya. Ngana berapa basudara? Tiga, cuma satu so meninggal yang paling tua. Baru yang kedua, so di Timika, cuma so nda pulang-pulang. Depe anak saja, kurang papa yang urus, tanggungan dang. Ngoni berapa, tiga basudara perempuan semua? Nda, laki-laki yang so meninggal. Laki-laki. Paling pertama. Baru kedua, ta pe kaka perempuan. Baru ketiga kita. Nah, terus, apa ngana menjae baju itu di mana? Biking baju itu? Di Tondano, di Puskot. Di Puskot. Tondano. Itu tampa babiking memang baju polisi. Tampa manjai situ. Kita kurang tahu lah kalau di situ, soalnya situ Tuhan pas manjai. Ngana manjai baju di situ. Ketika ngana bilang manjai baju, dorang so langsung pasang depe segala macam lambang-lambang itu. Apa deh yang memotivasi ngana sehingga ngana mo pake baju begini? Itu papa pe mau dang, memang langsung apa dang? Papa pe mau, ngana so langsung jadi polisi. Dia pe mau kita lolos dang. Kita bapikir, kita so gampang dang. Kong? Jadi ngana ini mengelabui ngana pe orang tua dang. Jadi ngana pe orang tua ngana tahu so polisi. Dia bagitu supaya dia mo bamarah, mo baba. Jadi so selama ini ngana pe orang tua tahu ngana polisi. Oke. Orang tua tinggal di mana? Di Tondano. Di Tondano. So sakit aja di Tondano. So sakit. Nah, sekarang kita tanya deh. Berarti ngana selama setiap pulang Tondano ngana pake seragam ini? Kalau pulang ke rumah? Hah? Di jalan atau? Di jalan kah, ngana pulang ke rumah? Enggak, cuma di rumah. Cuma di rumah. Ngana tahu nggak ini pangkat apa ini? Tahu. Pangkat apa? Bripda. Jadi, yang biking masalah pa ngana ini karena apa? Ngana pake baju polisi. Seragam dinas polisi, ngana gunakan di hal-hal yang nyanda betul. Ngana nda tako nda selama ini ngana ba, ngana tahu nda? Ngana, oh, kita gadungan ini. Tapi kita ba posting-posting, ngana nyanda ada rasa tako nda? Ada. Ada. Jadi ngana ada melakukan ini hal-hal yang ini dia so 1 tahun lebih. Enam, iya. 1 tahun 6 bulan ngana biking ini. Jadi orang di kampung tahu ngana ini polisi, termasuk ngana pe orang tua. Orang tua. Orang tua tahu polisi. So sempat ada orang nda yang ngana tipu? Tipu. Rupa ngana minta akang doi ka atau ngana kendaraan ka? Doi. Yakin nda ada? Nda ada. Ya, nda ada. Jadi ngana pe motivasi ngana pake seragam ini untuk apa? Kalau cuma yang tadi terjelaskan. Cuma supaya orang tua senang da lia. Bukan senang sih. Apa? Bapek dang, bamarah, bagitu. Iya, depe inti kan itu. Orang tua senang, oh, tapi anak polisi berarti. Nah, sekarang kita tanya deh. Ngana mengaku-mengaku di sana, ngana ini polisi. Ngana ada rasa takut? Tetap ada, no. Ada? Tetap ada. Nah, tapi kenapa ngana berhenti? Kenapa ngana lakukan terus? Tetap ada rasa mau berhenti dang. Kong, kenapa masih lakukan terus? Bagaimana mau jelaskan? Jelaskan. Karena depe tampa di sini ngana mau jelaskan. Ingat ya, institusi Polri ini institusi besar di Indonesia ini. Ada dua institusi, TNI dengan Polri. Ngana pake ini seragam Polri. Yang ngana beking ini dia ngana melecehkan institusi Polri. Apa yang ngana beking? Contoh, yang torang da dapa pa ngana pe Facebook itu dia samua ngoni dua ada melakukan hal-hal yang tidak senonoh depe istilah. Ngoni dua pasangan yang bukan sewajarnya, ngana menggunakan baju Polri, ngoni beking hal-hal yang nyanda bagus. Itu kan melecehkan torang pe institusi. Itu torang pe kebanggaan, dek. Institusi Polri ini torang pe kebanggaan. Torang ada pake seragam ini nyanda gampang. Kita mengerti ngana pe maksud. Karena apa? Kita dapa bukan orang cuma sama deng ngana begini, kasus yang sama. Banyak orang begitu, dek. Cuman kan apa? Torang juga apa terus rupa kita, toh. Kita ada jadi polisi lagi, dek, bukan cuma langsung jadi, nyanda. Iya, so, kita bilang tadi, papa itu dia. Bukan gampang. Butuh perjuangan. Toh. Kalau ngana memang ada motivasi mau jadi aparat, ngana nyanda mungkin cuma tidor-tidor di rumah, kong ngana mau lulus. Nyanda mungkin. Kalau memang ada kekurangan dari awal, ngana pasti akan merubah. Depe cara seperti apa? Ya, ngana berubah, ngana olahraga. Kamu. Ada leteng. Ini, Komandan. Masuk sini.